Bonsoir à tous, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Je vous considère partout à travers le monde. C'est votre Mariam Touré, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Comme vous le constatez, il fait nuit, hein, mais nous sommes toujours à l'hôpital de Donka et vous le savez pourquoi nous sommes à Conakry, hein. Depuis hier, nous sommes là pour une mission bien déterminée. Il s'agit bien sûr d'assister une maman qui était alitée dans un village de Lingssan. Grâce au soutien de tout un chacun, aujourd'hui, la maman se trouve à Conakry. Il faut reconnaître que ça n'a pas été une chose qui est facile pour nous, mais enfin, on dit Alhamdulillah. De passage, on va remercier Madame Rama qui travaille au ministère de la promotion féminine de l'enfance, y compris Madame Charlotte Daffé, qui est bien sûr Madame la ministre, et pourquoi pas aussi la direction du Fonds de développement social et de l'indigence. Franchement, nous vous disons un grand merci de l'accompagnement et surtout, nous sommes très contents d'apprendre que vous nous suivez de près et surtout, et vous nous avez aussi, en tout cas, félicité, pourquoi pas même nous dire que, Inch'Allah, vous allez faire de votre mieux pour nous accompagner, même si c'est pas pour tous les malades, mais Inch'Allah, vous allez faire de votre mieux pour accompagner cette organisation humanitaire basée à Mamou, mais qui travaille pour tous les Guinéens. C'est qu'une fierté pour nous, hein, de vous présenter, comme hier, je vous ai présenté la grande sœur de la patiente. Quand on entend un peu l'histoire de cette maman qui est alitée aujourd'hui, c'est une histoire qui touche au fond du cœur. Parce que selon les informations, c'est une maman qui était partie cueillir des mangues pour revendre, pour trouver de la nourriture pour ses enfants. À l'instant où je fais cette émission, je vous apprends que ses enfants sont au village. Elle a fait six enfants. Malheureusement, les moyens manquent tellement. Voilà pourquoi elle était partie cueillir les mangues pour avoir de l'argent pour nourrir ses enfants. Alors aujourd'hui, je vous apprends que la maman a eu une prise en charge totale pour 3 mois. Pour les 3 mois, on ne va rien payer à l'hôpital de Donka. Donc, tout est pris en charge par le Fonds de développement social et de l'indigence. Ce sont eux qui vont payer, même sa nourriture ici à l'hôpital, ce sont eux qui vont payer. Tout est payé par eux. Alors, mais néanmoins, vous savez que s'il y a un patient, il y a aussi un garde-malade. Ça, au moins, c'est clair. Donc, c'est sa grande sœur qui va rester là. Nous, on va tout simplement venir faire le supervision, c'est-à-dire faire, pardon, nous allons tout simplement venir superviser les choses, faire le contrôle, mais demander bien sûr à notre garde-malade comment ça se passe avec notre patient. Et bien sûr, voir l'état toujours de notre patient pour pouvoir informer à nos partenaires. Alors, mesdames, messieurs, de ce côté, vous savez que sa famille aussi n'a pas les moyens concernant la nourriture pour cette sœur qui est là. Mais néanmoins, Assistance humanitaire d'urgence, à travers le soutien de ses partenaires, nous avons décidé de prendre en charge aussi le manger de cette sœur qui est là. Je veux revenir en bon pulaar pour l'expliquer mieux. Tanti, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ok, ɗon anndi gila hanki ɗen e Jinduru. Haray ronkere nden ari e meɗen fota. Donc, haray en hamdinanay Allah Lanɗo subhanahu wa ta'ala on. Weltanoɗen julɓe Allah ɓen fof ko ɓe wontiri. Ko tambiti mojoɓere amen nden, danki mojoɓere amen nden, jonni men ɓantal hoore, wallitori men ko fii Allah woti annabiijo. Ñande nde yayno ɗon tawa men e Maamu, e hannde no seedani e moƴƴa ko fota wona e seeɗa. En hamdinanii Allah. Haray ko anndintingol ɗon. Haray kippanɓe e waltagol miskinaaɓe ɓen ka leydi meɗen, woni ko wallitori men ko fii Allah woti annabiijo, woni ko ɓe accordani men traitement mo lebbi 3, fii kañum ɓeyndiraaɓe meɗen ɓe maakete ɓen nan Aysata. Haray ko watti e muɗum ñaametee maɓɓe on kamɓe ƴetti en charge ka laptan gaaɗe. Haray consigne mo men wata jonnugol ɗon, ko fii wata on haɓudu ga hay e gooto. Kala ko ɓe holli on, ko menen noddoton hollon men. Ko hollanton men ko fii yo men yewtude maɓɓe, men annda si ko satteende yalti ga, si tawi ko honɗum. Wonaa on sonkudu e goɗɗo, wonaa on waɗu seytaani, ko e labutaani aruɗon. Ko watti e muɗum kadi, ñaametee mon on onon, wonaa kamɓe fawti. Ɗum ɗon ko mojobere amen nde. Ay men itti on ga fulawa men addi on ga, ko ma men tambito on. Wondema kala haray ko wallugol on men ari, kono ko e wallindiri hara ko e hoore jikke. Haray ñaametee moɗon on, e menen men alaa ga men tabita sakko min amen defa men addana. Hay si tawi woni ñaametee kadi yari, wonaa nder ga naatoto. Kono wonde makko ka nder salle nder ga, kono ñaametee mon ka yaasi wonata. Annda son faltike. Mi hollanta on, ko principe ji ko ɓe holli men, ko fii wata gacce yaltoy ga. On tini? Bien, haray ko non woniri musiɓɓe. E si tawi le woni hiɗon mari famille defoowo ga, min jonna ɓe dépense on, ɓe defana on ga, ɓe adda ka laptan. Kono si en ndaari dépense ji ɗin, iwgol transport ka suudu ara ga, e soodugol ga ñaametee on, lan tan ini ko ga ɓurata hoyde. Bien. Donc, mesdames, messieurs, ensemble, on va assister la maman. Comme vous le constatez, déjà, men ƴetti décision jonnugol ɓe 30 000 par jour. Han men heɓa defana ɗo ɓe ka suudu adda ga, men jonna on tigi dépense ji ɗin, hara ko teddugal e mooɗon. Parce que ɓe waawataa wondude e nawɗo, ñaametee nawɗo, wonaa ñaametee maɓɓe, waawataa yonugol. Ko maa ɓe heɓa ko ɓe ñaamata kon bimbi, ñalorma e kiikiiɗe. Si ɓe marno les familles ga, men ƴettataano on charge, kono malheureusement, ɓe maraa ga famille. Donc, à votre honneur, c'est ce que nous voulons faire maintenant pour toujours accompagner cette famille. E watti e muɗum kadi, on holli men kañum ɓeynguure Neene Boobo on, no ka fulawa. Ñaametee alaa. Ko sabu yangi kin waɗi o waɗi o accident, o yani ka mangoy. Haray ko sonja molanaaɗo. Kono fawɗi fof fawɗen e Allah. Haray ko watti e mum kadi, janngo bimbi nde meɗen hudude, meɗen miiji soodugol nafakkaaji, e maaro e nebban e basale ko nanndi e mum. Mais yaa, men hewtina mawɓe ɓen, fii yo ɓe waawu dankorde ɗum ɗon ɓiɓɓe makko ɓen, hamɓe yalta ka laptaan. Haray ko teddugal. Golle on jaaraama. Bi weti arde o yangi, bi ka arɗen hanki ɓe annda maɗa o yangi ko yurmi men. Meɗen wonde e nawɗa e nawɗon ko ɗon woni wiide ɗo yurma mo ni, ni, ni. Oh là là. On jindi on, o yangi ko onon e miñan mon ɗo fiyam e oɗo e ɓe arɗen ɗon ɗo haa e ronki. Hay miñan an nawɗon tigi ko ɗo woni wiide o hannde mo nawɗo muusude mo. Kono ko tampere mo nde woni mo e muusude. Non, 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 menen men tampa au fait. On anndi piiji ɗin fof ko Allah. C'est pas grave. Piiji ɗin fof ko Allah. Non, c'est pas grave. De toute façon, mesdames, messieurs, alhamdulillah. Yo Allah ɓeydu aafiya on. Yo Allah ɓeydu aafiya on. Yo Allah newnan ɓe, mi heɓa feere tambagol miskinaaɓe ɓen ka leydi meɗen, waltoro ɓe fii Allah woti annabiijo. Mesdames, messieurs, no min holliri on ni golle ɗe welaa. Il faut venir, wonde men soƴƴoto ka hoore oto, wonde men soƴƴo ka moto, c'est très grave, hein. Wonde men soƴƴo ko men jooɗii ɗon, wonde men waawa wonde hanki dara men ñaamaali, mais c'est ce que nous avons choisi. Donc nous sommes obligés d'accepter les conditions et les principes. Nous sommes obligés, franchement. E ko watti muɗum, musiɓɓe, mi anndintina e partenaire ɓe amen, jettiɓe men ɓe fow, mi torike on, mi jeeji on no julɓe jeejirte, e ette Allah njaati. Kala ko wonaa Allah wonaa goonga. Kala ko anniyiiɗo, ko fii Allah wooti annabiijo woni ittirde sadaka, yo on tigi waɗu sadaka makko on, hara on nin sadaka on sadaka makko. Ɗii cuuɗi darnaaɗi ceɗɗi ko darnuɗen, e jaamiije ceɗɗi, e forage, e puits amylolique, o waɗani hoore mum. Eɗen torii Allah, yo Allah okku on baraaji mum, yo Allah okku on nafoore mum, ñande woni o waawanaa hoore mum, musiɓɓe. On anndi, c'est vrai que Mariam Touré, Mariam Touré. Mariam Touré ko goonga. Kono ko sadaka wonɗo yettude. Sadaka mo wonɗo yettude, yo Allah jaɓan on sadaka mo. Allah wata on ni siko tan sadaka mo. Il faut aider les personnes qui sont dans le besoin. Kala anniiɗo itti 100 francs, okki miskinaajo. Ko Mariam waɗano, parce que ko Mariam hoore woni hoore wuraandu. Kono wata on yeggutu, ɗin ɗon mbuuɗi ko hoore ɓen ɗo woni e yaade. Wata on ni siko waɗanno. Yo Allah okkor on jawdi laaɓundi, ko waawan yo duumagol ittugol sadakaaji, Allah okkora nafoore muɗum janngo, musiɓɓe. Wata gooto e mon ni siko ittani sadaka. Mi torike on, mi jeeji on, ette Allah njaatigi. Anndite mo wuuri seeɗa ma e poma. Mo wuuri seeɗa ma e poma, musiɓɓe. Wata gooto e mon ni siko ittani sadaka. Miɗo tori kadi Allah, yo Allah okkor men partenaire ɓe ɓeydotooɓe e mooɗon. Haray yanngine mojobere men nden. Haray walle kala miskinaajo mo hutuɗen ka hoore laawol. Haray wallira mo fii Allah wooti Allah. Kala ko huuɗo men huuwi, musiɓɓe, yo henan on hanta ko pellet. Ko fii wallitagol julɓe Allah ɓen e miskinaaɓe ɓen, hara ko fii Allah wooti annabiijo. Wonaa fii amen, ah, plutôt ko fii ɓe waawantaa ɓe hoore mum hay e huunde. Walla non anndi, musiɓɓe, haray meɗen tori on ballal. Meɗen inni on kadi, meɗen weltii, meɗen anndani on yanngeeji mon ɗin. Meɗen anndi e woɓɓe e mooɗon no heɓude satteendeeji ka ɓeynguureeji maɓɓe gaa, wonndema ñannde ɓe hiɗon addude sadakaaji e hoore amen. Woɓɓe no ton, haray ɓe sonjii fii ɓe ittu ko famiiji maɓɓe. Meɗen anndani on, meɗen anndi. Meɗen tori Allah, yo Allah yoɓir on no moƴƴiri, musiɓɓe. Men yawanaa hay e gooto. Partenaire ɓe wonɓe men e waltaade ɓe fof, yo Allah ɓeydan mon jawdi mon ndi. Ɓe heɓaali feere wallugo men, ko feere woni heɓaaki. Men dullanaa hay e gooto. Hay wonɓe men ɓe e yende ka Facebook, meɗen weltanii ɓe. Meɗen tori Allah, yo Allah change ɓe. Yo Allah okkor ɓe ɓantal. Yo Allah dandu ɓe masiibo. Yo Allah okkor ɓe cuucal huuwugol golleeji ko ɓe woni huuwude kon, fii yo ɓe heɓu no ɓe naatira aljanna, hara ko aljanna yelaaɗo, musiɓɓe. Meɗen weltii. Actuellement, comme vous le constatez, nous sommes à l'hôpital de Donka, toujours, toujours là. Mais alhamdulillah, notre patiente, elle est déjà hospitalisée. C'est que nous cherchons, hein. Donc, on dit alhamdulillah. Donc, ko min niyan kon, janngo mi yaha e Linsa, inchallah. Min naɓa nafakka paykoy koy, fii yo ɓe waaw dankaade faƴƴen e ɓaawo neene maɓɓe. Nani? Onon kadi ñaametee moɗon on, min ƴetta, min jonna yo mbiru lewru. Si tawi woni lewru ndu lanni ɓe dikkaali, ɓe ngadda kadi fii lewru si Allah muuyi. Nani? Hara ko e wallindir mun ɗon waɗon ko fii Allah wooti annabiijo, hara min minaali ga problème. Anndi to menen ko maamu men daaki. Nani? Représentant amen kadi Conakry ga, mo duwa jombeede, hara e golle hiintana wo ala. Kono ko yani wo e humpodira ka téléphone, annden inchallah. Nani? Mi weltanike on nan. Musiɓɓe, onon ɓe noddaɓe men woni on hendotaako men ka téléphone. Hay si on innaali on nodday men, fii on enregistre men, fii heɓugol ko fillanoo julɓe Allah ɓe, musiɓɓe. Annditee golleeji amen ɗi welaa fii. Kala nodduɗo men mo hendaaki men gila bimbi, min Mariam, ko naane mi waawi ñaamugol, min équipe an. So noddi men o hendaaki men, ko tan waɗu seytaani. Annditee, min waawataa waɗugol golleeji ɗin fof. Ko wonde ko men welti woɓɓe, wonde woɓɓe ɓe mono. Ko waɗi non, ko juunga fooli. Kono ko hakkunde ñi Allah meɗen e Jibril ko men waawi kon. Kono meɗen tangini hanta ko pellet, julɓe Allah ɓen fof waawa faamugol ñande goore. En tout cas, meɗen weltani on. Je vais vous laisser, prenez bien soin de vous. Bonsoir. Ay jooni tanti, mi waylike on nani. Donc, kala ko haalduɗen kon jooni. Yo Allah hayfinan ɓe, har ko hayfinata cellal. Yo Allah ɓeydu afiya fii nawniiɓe fof, fii nawnuɓe ɓe fof, wallina ɓen kala tan. Donc, kala menen jooni, ko mi holliɗen yeta, yaake jota ɗon lanɗo. Ndo dépassement leydi. Jaaraama. Dépassement lewru non na? Haray ɗum ɗo ko onon garde malade ɓe. Haray ko onon wonduɗo e nawno ɗon. Ɗum ɗo ko dépassement lewru ni. Hi? Yo. Ɗum ɗo kadi bimbi, soodon ɗo e pâtes. On anndi on sooda pâtes fiyo nawno ɗon goso. On falti ka? Eyo, soodon ɗo pâtes gosorde men leydi ɗi nayi. Haray ko teddugal e mooɗon, jam ka si weeti. Mi waaway yaade, inchallah, no mi hollude on linsam, mi kippa kadi fii ñaametee paykoy koy. Kono woni musidɓe, haray ɗon anndi fayin tun tigi ɗin ɗi welaa fii. Wona oto al addungal e ngal, e déplace ngal 1 080 000 aller-retour. E retour on kadi c'est la même chose, parce que min natta kadi ardunooɓe amen, ɗofnooɓe men ɓe linsam ɓe, no min nattora ɓe en temps. Sodora ñaameteeji ɗin kam, donc c'est 1 080 000 plus 1 080 000. Sans compter course ji ko min waɗi kon nder ga fof. E taxi moto ji ko min yoɓi e ɗuma, ko oto on retardata ko on fof mi etta taxi moto, sina ɗum fii ko saare nden ga adduɗo men on, mi yoɓinaali men ɗum ɗon. Haray noon miɗen weltani kañum sagata on Yusuf. Muraadu goɗɗo ko waɗi o waɗani hoore mum musidɓe. Miɗen welti, miɗen salmini, miɗen salmini partenaire ɓen fuu. Woodi kala immiiɗo dari hannde ɗo Muraadu laati, miɗen inni on assalamu aleykum. Miɗen salmini e hoore teddungal. Hannde en alaa véhicule de service. Kono janngo woni ko sara hiɗen mari, ma janngo woni hara hiɗen mari. Tigi ni fof koddiri Yalla. Ñande Allah mo yo heɓo e musidɓe. Raison pour laquelle si nawɗo fii makko yani, min déplacé oto. Si tawi woni taga mo heɓike, min yaha min kippa golleeji. Hannde hiɗen hamdani Allah ko tawata e waawi huudude ɗo Muraadu. Yo Allah hokku en kadi ko to ɓuri ni musidɓe. Yo Allah newnan e wallen kala songiɗo kala yiɗi meɗen. Musidɓe jooni, sey yerani. Wassalam.